napinta sa damag kabaranggayan. Asidegen nga maigserbi kada kayo ti Super Funeral Homes. Wen kabaranggayan, ti Super Funeral Homes, ket agserbi kada kayo iti 23 oras nga inaldaw. Ijaya na ti buy one take one alungon, para karigi na papangas, ken karigi ti babaknang. Idinto nga damit installment basis, para karigi na panglaw. No installment ti kayatyo, agtinag kay itan ta si bibiyag kay pay. Ket numatay kay ton aday kay pay nakatubos, libren ton di audio. Ngem, masapul ng ita di ulot baboy ama party, inton agpunpun kayo. At dapay libre a kape, biskwit, asukar ken gatas amay ted. Saan na nakasapulang ti braha ta adda GRO nga umay mang paragsak kariti lalaki kabayatan ti masayag ti minatay. Kada iti kayat nanti agpakamatay, at dama ijaya ang libre abal samar. Jay kardo ket bunagin na iti papan makipunpon, nga isubli iti balay tinagminatay tapno mapanda makilamot. Ken sakbay amo bumabaka iti karro, at dama iwaras analagda asupot, para kada na beng-beng ti rupa ng agyawid. O, anya pa iti ururain nyo. Mapan kayon iti Super Funeral Homes. Imatunan tinaanos ang makiponsyon, ken man nangirurumen ng akin ko ka ani Super Hill, alias Imong.